Merry Christmas. Let's get the spirit going. Hallelujah. Minister Isaac Joseph. Amen. Amen. Robert Kalafashu. Deacon Dawson. Hallelujah. Houston. Minister Rex Terrano. Kuloh ke met uh, pacl uh fahk nuh tok. Kuloh ma luhlahp.